Kuwai hangkoni tulashikor adi blok bai khobjak jogoino kobra nishan parawo phashani fungkajang jorawo rabar bulungo rabarana thangtini ajom shalangma joka bukuk bisharani de borma tabuk bini busa khorokni belaino jengjalok laijak bufabai tongnani fano bufabo krikha borokni sabo chubanai borokno tabu tamni bagai haike langma chorani nangna nobar hamierok da bujakha shawi manlia bini matjaka bin babo thmane 2 bosor ha theye apno tabo jang kaisa suba sunangwa borong bagai seram bagai bung thinango ha bebas kanan bagai napno sarkarna kojawa sina ya tulasi ko theriane ngon dena chokba suba sori badi jotno amna asenan ke bin mati ni je thei mani kocha ro ko thei kana kocha mukai je pungne 5:30 di ro bo jagat thange aba ting ro blagano oh bagano nungna ke bin nak kuno cha ke bin manai te masa kuso bo ke busur tor kana to ya 10 bosor kon bin